Sangkaning bakti ring linggih Ida. Tandaan kopi yang kumis, tandaan kopi. Mangkene, mangkene ayah-ayahne. Wih, Dewa Ratu Agung. Lemah, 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 lemah. Mara sidang-sidang tuh, mara sidang-sidang. Jawab malih, jawab malih, jani ke ngatur ayah. Aduh, aduh, aduh. Oh, né matah, biu bemui né matahan bedik. Matahan ya. Oh, né londa di ben boyong né, apa yang ngelamun né? Nah, ini apa, apa itu? Kopi ABC, kopi ABC. Jangan beli kopi bubuk, panjang di mana? Oh, itu. Pulau ni. Né, depan né. Oh, né, né. Jadi, yang lan mulia yang, boleh ngadu tu. Oh, né, kan, Sorry, sorry. Jalan bakti jadi nenek, nenek, wewe, cik, jone. Kan lo, kan masih kurang, kan? Om Swastiastu, Om Swastiastu. Mai, mai, dong, dong, dong. Jalan, Mak. Apa né kal atur-atur dia? Apa né raga dadi utus Sang Ida Batara? Lah, ulang kayuné. Tegak, tegak, gitu, nangkil, nangkil, gitu. Niki malih wénten kami rawuh, malih pendampingan aksi. Serius malih sing luung, ah. Luung né uyuh-uyuh malun-malun tuh. Cacing kok palu. Prapta sangka aku sareng-sareng manca. Oh, Déwa Tamu mabusana manca warna, Déwa rauh mangkin sareng sami. Rengenan-rengenan satur sira brahmana sira. Mangkana niki anana winih mangalani yadnya marganang pura desa. Mangdéné Déwa sareng sami tatas ring kawéntenan titiang, titiang puniki mangalani yadnya ring pura. Yén aku murahkan waduh sira murahkan sira. Om. Om Swastiastu. Punya sang tamu. Apa kita bisnis tuai? Déwa, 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 bagus, déwa rauh. Ampun, déwa. Ulun takon aja. Jani titiang matakon ring déwa, uling dija pangrauh déwa sami-sami. Osah. Hyang Brahmana kali ingandika. Ulun atanang. Wénten ing ulun. Saking Keling maring Madira dwadesaning ulun. Ratu, Ratu, Sang Brahmana Dalem Sidakarya anggan Ratu. Titiang toya ja wénten titiang, wit titiang wantah ring madyaning désa, Ratu. Yan samangkana utusan siapa begitu kabeh? Nah, saja pangrauh déwa, niki déwa ngutus rauh mriki. Iki nénten ana wani utusan Hyang Hyang Betara Siwa Guru. Wénten titiang tangkil sakali mangkin, Ratu. Titiang puniki kutus olih Ida Betara Siwa. Kaya wénten tios. Ari wau sarengan saturan utusan Hyang Hyang Betara Siwa. Oh, sih, bareng ya. Bareng ya. Oh, tadi kirim ya. Kapan mangkin. Oh, ngaturan utusan dari tanang Hyang Hyang Purwa. Utama kumaran. Udah, Sang Hyang. Apan kita sampun ana ngarikanang sang Betara Ida Abigun, asuwun-suwun. Apa babuakan? Nggih, Hyang Déwa masuwun, ada mateganan, napi atur Déwa niki rauh? Ana mabuatan. Bala bungkah, bala gantung. Tinolahang suku ro, tinolahang suku pat. Mantega miwah ayaban aturang tumpang 11 katur. Yo, titiang makta puniki aturan yata pala bungkah, yata pala gantung, taler sadaging yadnya sané dios sané tu. Ayaban tumpang 11. Nggih. Sapunika. Olah-olahan. Ana olah-olahan. Ada olah-olahan atur Déwa. Olah-olahan anu. Tinolah suku ro. Maring wangi tolahang suku pat. Maring ungkur. Dumaris-dumaris tinolahang suku pat. Guling. Atur, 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 atur. Oh, ada guling. Ana, ana, wénten, wénten. Oh, jaman tadi yang protes piu. Lumayan, lumayan, lumayan. Lumayan tinolahang suku. Wah. Gedé saja. Mabuah, mabuah. Nah, menang nih kok. Iki, iki tinolahang suku pat. Utusan. Ambil nggak? Oh, ini mampir ajak jagat sami. Udah, sangkam. Yan samangkana pakija, apa pangabdian tumarikanang. Karya wénten inggih pun desa. Yén moné dék luwih yadnyan titiang niki napi pangabdian Déwa sareng sami. Uduh! Pangabdian ulun nénten wénten. Nggak boleh, nggak boleh. Maring karya aling-iling. Pura Désa Pucak Ajnya Suwali, Désa Éka Sari, mangda prasida gemah ripah loh jinawi, banyak-banyak ariki ring Panca Sari, ring Éka Sari. Taler nénten kirang punapi-punapi, sanak sakeluarga sinareng sami. Mangkana pangabdian. Mangda Ratu, pangabdian titiang boya ja wénten tios. Mugi-mugi aja duwé riki mamanggihin sané kebos rahayu labda karya, taler banyak-banyak sami taler mamanggihin sané kebos rahayu lan rahajeng nika pangabdian titiang. Nggih. Maka luwih matur saturan ida. Mangké pinaka wasananing atur sira Brahmana sira kaya. Angaturaken parama santi. Om Santi, Santi. Atur ayah jani kén man masolah, masolah. Ada kéngkén pang lemuh énggal jadi tuh. Kéngkén pang atur ayah tuh, kéngkén. Terus, terus, terus. Tadi kan itu. Nah, jadi ini kan meriang ya, lo. Usah goyang ngebok ini tuh, jani ini mana tuh ayah. Wih, Déwa Ratu. Wijaya Dara, Wijaya Dara, saking maju, teman-teman, wih. Nih, yang ada kewentanan. Kali ini kiring ke paman Désa Éka Sari.